Tu sme znova. Hej. Neviem. Je tu kukurice, sme v meste. Toto video sa bude Bacháš mi po hlave. Silo. Bacháš mi po hlave. So silom. Bacháš mi po ruke. Bacháš mi po chrbate. Chrbát. A v zrkadle. Kamo, silo, čakaj, podrž mi to, prosím ťa. No, tak skoro to nechytil, debil. To máme holub. A pes. Ty dostaneš žranie, no. My sme úplne dobrí. Úplne. To je zožere. Zožere. Tak sa s tým pomorduj trošku. Ja som hiker. Hiker. Nech sa s tým trošku pomorduje niečo. Ja som Darth Maul. Počkaj. Kto si? Ja som Darth Maul. Ja som tam. Da debil, ty vole, nechaj ma. Asoka tu. Hovado. A toto auto. Do mňa búchaš, hej. Kamo, nenosí auto. Ne, to sú kukurice na zemi. Kukurica fall on the ground. Kukurica je... Left the chat. Hrajte niekto Fortnite. Ty viem, že ty si vedel. Sabe super. Maybe this time you will learn. Daj si to barbekue. Dám si barbek. Barbekue. A teraz mi vysype, dám si barbek. On mi dáva tak, to dáva červoké. Boj. Ty si rasista? Ja ti neviem. A tam máte čierne. Ja ti pochybujem o tebe. To čo je za psa tam? Taký modrý. To je zelená. Ta spalená je hnusná. Hamburger. Nemali by toto video o tom, ako točíme, ani o tom, ako robíme ASMR a žereme tu chrumky, či čo to je. Neviem, sme tu, ja už si jem z bajeho vrecka. Prosím. Dajte nos. Si nevšimol. Ja som teplá. Ja som hiker. Banana. No, taký spálený ako to, že si to pred chvíľou, kamo. Ty vám to bolo hnusné, si mi to... Sa bojím. Daj mi to už. Aj mi to ty hovoril! Malo to stať 10 centov, stalo to Ervo dašo! Daj mi to! Ervo 30 to by bolo. O, to bolo sexy za 10 centov, idem si dať žuvač. No to nestalo euro 10. Nestalo. Ja som videl, ako to odme. Ale že prečo to letí. Neletí. Tam sa nekúkame, tam je 18+. Ak sa kúkame, tak máme si to speňaženia permaba na YouTube. Komu fandíte? Silo. Cheryl. Komu? Ja vám myslím, že stranič po javšnici, tak si prestrežem tepnúť. Jak čo mi kamo hovoril na hajzloch ten... Že keď sa mladším, nemám nosiť náušnicu. Dobre, taj, musím si oddychnúť. Papa. Dígal, tam je Sopel graffiti. Kde? Tam. Sopel tag, teda. Uspravujem sa. Robíš po mne? Čo to tam robí? Neviem, čekneme, že či je to zdravé. Je to zdravé a v najlepšej forme. Samozrejme. Ja som vypil seba. Ježiš, tak to je fakt hnusné. Zostav to, nevracaj tam je. Stop, nekeptuješ, ty ujo. To nie je.
Si rasista. Ne. Budeš proti žltým. Čango, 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 dělo, bylo, bing, shilling. Ok, takže toto bol part 1. Ďalšia vás bije. Týka, lebo sú tu fizli. Dielov v meste! No, ozveme sa vám najbližšie o chvíľu.